Рахазва Махачкъала. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар. Эхиримжи хабарар гузва чна. Дагъустанда 2023 лагьай йисуз 141 школада капитальный ремонтар ийида. Идан гьакъиндай Дагъустан Республикадин образованидин ва илимдин министр Яхъя Бучаева малумарна. ИкӀ, министрдин гафаралди, 2023 лагьай йисуз школайрин образованиядин системаяр цӀийи хъувун региональный программадин сергьятра аваз 141 школада ва 33 муниципальный образованийра, гьа жергедай яз Дагъустан Республикадин образованидин ва илимдин министерстводин 11 подведомственный образованиярни кваз капитальный ремонтар ийида. Ибурукай 30 муниципалитетда авай 105 объект капитальный ремонтдин программадик 2021 лагьай йисан заявкаяр тешкилдайла Россиядин Федерациядин просвещениедин министерстводи кутунай. Капитальный ремонтриз акъатдай харжари 26 миллиард манат тешкилзава. Идакай 1 миллиардни 900 миллион манат капитальный ремонтриз, 735 миллионни 700 агъзур манат Россиядин Федерациядин просвещениедин министерстводи тайинарнавай къарарда къалурнавай тадаракрин списокдин бинедаллаз чирвилер ва тербия гудай такьатар къачуниз харжда. Дагъустан Республикадин Силисин комитетдин Силисин управленидин руководитель, юстициядин полковник Дмитрий Беляева ва гьа и ведомстводин сотрудникри Дагъустандиз ЛНР-дай атанвай аялрал кьил чӀугуна. Региондин Силисин комитетдин прессадин къуллугъди хабар гузвайвал, Каспий санаторийдин комплексда 40 аял ава. Ина абур бомбаяр, хъиткьинарунар авачир ислягь уьмуьрдив вердиш хъижезва. Аялриз ина вири шартӀар, къулайвилер тешкилнава. Кьилинди ина абурухъ абурун къайгъударвал чӀугвазвай, чпин рикӀин чимивал гузвай педагогар ва персонал гелкъвезва. Дмитрий Беляева аялриз Россиядин Силисин комитетдин кӀвалахдикай ихтилатна. Ада къейдна хьи, Россиядин Федерациядин Силисин комитетдин руководстводи яш тамам тахьанвай аялрин тербиядиз еке фикир гузва. Ведомстводин системада чпин кьисмет силисчидин пешедихъ галаз сад ийиз кӀандайбур патал кадетский корпусар ва классар, Москвадин ва Санкт-Петербургдин Силисин комитетдин академияр кардик ква. Аялри Дмитрий Беляеван ихтилатдихъ лап дикъетдивди яб акална ва са кьадар суалар гана. Региональный Силисин комитетдин кьили Каспий санаторийдин руководителдиз аялар икьван чимивилелди кьабулунай чухсагъул лагьана ва аялриз сагъламвал ва кӀелунра агалкьунар алхишна. Росстатдин делилралди Дагъустанда калерин кьадарди 476 агъзур тешкилзава ва уьлкведин майданда им виридалайни виниз кьадар я. Алатай йисуз республикада 935 агъзур тонндилай гзаф нек ацана. Суьрсетдин 67 процент агьалийрин майишатрал гьалтзава. Ацазвай нек гьялунин кӀвалахни чкайрал кьилиз акъудунин игьтияж фикирда кьуна, республикада нек гьялдай са жерге карханаяр арадал гъун патал серенжемар кьабулзава. Къизляр-Урицкий мясокомбинат ООО-дин бинедаллаз ина нек гьялдай цех ачухунин кӀвалахар кьиле физва. Карханадин руководителди хабар гайивал, комбинатдин нек гьасилунин производстводин хилез артух фикир гуз башламишнава. Ина 200 кьил калерин ферма ава. Дуьньядин виридалайни кӀвенкӀвечи технологияр желб авуналди, са сменада 40 тонн нек гьялдай мумкинвал гудай цех эцигунин кӀвалахар эхирдал къвезва. Лазим тир вири тадаракарни маса къачунва. Цехдин кьетӀенвал ам я хьи, карханада къенин юкъуз Дагъустанда авай сад тир роботрин куьмекдалди суьрсет къапара твадай линия тайинарда. Къапар чеб лагьайтӀа, тетрапакдин жуьрединбур жеда. Идалайни гъейри, карханади лап михьи авунвай нек акъудда. Ида ам хуьдай вахт хейлин артухардай мумкинвал гуда. Алай вахтунда республикадин кьил Сергей Меликова вилик эцигнавай месэлайрин арада аваз, гьялзавай некӀедин кьадар къвердавай артухарун патал серенжемар кьабулзава. Регионда алай вахтунда гьар жуьредин гужлувал авай тахминан 60 цехди кӀвалахзава. Санлай къачурла, абурухъ са сменада 600 тонндив агакьна нек гьялдай мумкинвал ава. Гьа са вахтунда икьван еке кьадарда хаммал аватӀани, некӀедин ва адакай гьазурнавай суьрсетдин гьакъиндай республикадин игьтияжар асул гьисабдай маса регионрай гъизвай метягьдалди ацӀурзава. Мегьарамдхуьруьн районда муниципалитетдин кьил Фарид Агьмедован тапшуругъдалди тамам тушир мобилизациядин сергьятра аваз, дяведин рекьяй къуллугъ авуниз эвер ганвайбурун хизанриз куьмекар гудай волонтёррин «Мы вместе» гьерекатдин штаб арадал гъанва. Штабдин векилри куьмекдин игьтияж авайбурун кӀвалериз недай-хъвадай суьрсет агакьарзава. Фарид Агьмедова къейдзавайвал, алай вахтунда чун вири сад хьана кӀанзава. Фронтда миллетчийрихъ галаз дяве тухузвайбуруз, абурун хизанриз вири рекьерай куьмекар гуниз гьам уьлкведин, гьамни регионрин дережада аваз кьетӀен фикир гузва. И кар республикадин хейлин муниципалитетра хьиз, Мегьарамдхуьруьн райондани хъсандиз тешкилнава. Къейд ийин хьи, штабдин кӀвалах райондин руководстводи кьетӀен гуьзчивилик кутунва. Дагъустан Республикадин транспортдин ва рекьерин майишатдин министерстводин госпрограммадин сергьятра аваз СтӀал Сулейманан районда автомашинрин рекьин 3 километрдин мензилда ремонтдин кӀвалахар кьиле тухузва, хабар гузва министерстводин информациядин къуллугъди. Идаради гъавурда твазвайвал, ихтилат Куьрхуьр — КӀварчагъ — СиртӀич шегьредин 3 километрдин участокдикай физва. И рекьи СтӀал Сулейманан райондин са кьадар хуьрер райцентр тир Кьасумхуьруьхъ галаз алакъалу ийизва ва республикадин мукьвал-мукьвал ишлемишзавай рекьерин сетдик акатзава. И шегьре гьакӀни СтӀал Сулейманан ва Табасаран районар алакъалу ийизвай виридалайни куьруь рехъ я. Ремонтдин кӀвалахрин сергьятра аваз шегьре авайдалай гегьеншарда, адан бине мягькемарда, асфальтдинни бетондин къат цӀийи хъийида, адахъ маса рекьер галкӀанвай цӀемуьжуьд чка, гьакӀни тӀебии тушир тадаракар, гьа гьисабдай яз са муьгъ, яд ахъайдай 15 турба ва Куьрхуьруьн мулкунилай чӀугунвай асбестдинни цементдин хвалар туькӀуьр хъийида. Къенин йикъан делилралди тӀебии тушир тадаракар ремонт авунин кӀвалахар акьалтӀарзава ва шегьредин бине дуьздаказ туькӀуьрзава. Идахъ галаз сад хьиз асфальтдинни бетондин къат цӀийи хъийизва, рекьин къерехар мягькемарзава, лазим тир къайдадиз гъизва. Министерстводи хабар гузвайвал, шегьреда гьерекат авунин хатасузвилин месэладизни еке фикир гузва. Бетондин блокар эцигзава, рекьерин лишанарни цӀийи хъийида. Малум тирвал, объектдал гьар юкъуз 10 машиндилай тӀимил тушиз махсус техникади кӀвалахзава. 3 километрдин рехъ тамамдаказ цӀийи хъувунин кӀвалахар, хабар гузвайвал, алай йисан ноябрдин эхирдалди кьилиз акъудда. Чи гъалибвал тешкиллувилин комитетдин пешекаррин советди тайинарнавай вахтунин 15 декьикьада вири суалриз дуьз жавабар гайи 239 иштиракчидикай дуьшуьшдин къайдада федеральный 20 гъалибчи хкяна. Шад жедай кӀвалах ам я хьи, Международный гъалибвилин диктант 2022 серенжемдин федеральный 20 гъалибчидин арада Дагъустандай тир иштиракчи, Белиж посёлокдин юкьван образованидин пуд лагьай нумрадин школадин муаллим Тимурова Надият Ханкишиевнани ава. И зурба мярекат дуьньядин 45 уьлкведа кьиле фена. Алай йисуз серенжемда 1 миллионни 600-далай гзаф ксари иштиракна. Гъалибвал къазанмишнавайбурун арада виридалайни жегьилдан 15 йис, виридалайни чӀехидан 84 йис тир. Москвадай Надият Ханкишиевнадиз Госдумадин информациядин сиясатдин рекьяй комитетдин председатель Александр Хинштейнан зенг атана. Ада гъалибчидиз и агалкьун тебрикна ва ноябрдин эхирдай Сад тир Россия партиядин патай награда вахкун ва гъалибвилин парадда иштиракун патал атун теклифна. Надият Ханкишиевна муаллимвилин кӀвалахдин 21 йисан стаж авай сад лагьай дережадин муаллим я. Ада чирвилер ва тербия гунин рекье вичин кӀвенкӀвечи муаллимрин тежрибадал асаслу яз цӀийи къайдаяр твазва. КӀвалахда адан яратмишунрин тема тарихдин тарсара адетдинбур тушир къайдаяр ишлемишун я. Адан тарсар итижлудаказ, гьевеслудаказ кьиле физва. Надият Ханкишиевнади аялрин чирвилерин дережа, кьатӀунрин активвал хкажунин мураддалди тарсара алай аямдин образованидин технологияр ишлемишзава. Адаз тарихдин тарс гудай методика хъсандиз ишлемишиз чизва. Ам классрин руководителрин методобъединенидин регьбер я. Вичин кӀвалахдин тежриба ада юлдашризни мердвилелди чирзава. КӀвалахдал рикӀ алай, дамах гвачир, гьар са тарсуниз, аялдиз, тапшурмишай кардиз дикъет гудай Надият Ханкишиевнадиз коллективдин, аялрин, диде-бубайрин патай лайихлу гьуьрмет ава. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, ингье 2023 лагьай йис патал газетарни журналар кхьиз гатӀуннава. Ша чна сифте нубатда республикада жуван хайи чӀалал акъатзавай жемиятдинни сиясатдин «Лезги газет» подписка ийин. Чи фикирдалди, «Лезги газет» лезги гьар са хизанда хьун лазим я. Алай вахтунда газетдин тираж 6352 экземпляр я. Им лап тӀимил я. Гьич тахьайтӀа, чи милли газетдин тираж 1 миллиондилай тӀимил хьун лазим туш. Багъри газет кхьиник яратмишдай интеллигенциядин векилри, муаллимри, медениятдин пешекарри, жемятдин векилри, гьар са касди вичин пай кутун лазим я. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална.